Mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina perpulungen, i ja pe kita ringan. Sikataken bujur man Tuhan, jumpa ka kita i bas pekan doata wari berngi si peenemken. E maka sope kita ngerenungken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man Tuhan, sebab penemani Tuhan ras keleng ate Tuhan kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Bujur Bapa, enggo ka itaruhkenNdu kami ku bas pekan doa kami berngi wari si peenemken enda. Tuhanlah tetap si masu-masu kami kerina anak-anakNdu, gelah arah pekan doa enda reh tangkasna man kami, kerna uga erti pertoton, gunana ras pentingna i bas kegeluhen kami selaku kalak si erkiniteken. I bas paksa enda pe Tuhan, ate kami guna ngerenungken Kata Tuhan. E maka Tuhanlah kuasai kami kerina anak-anakNdu alu KesahNdu si Badia. Terlebih kemahenNdu si nehken KataNdu, Tuhan. Gelah kemahenNdu banci nehken KataNdu bagi si tudu ras si ngena ateNdu arah pengajari KesahNdu si Badia. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan. Kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta i bas pekan doa wari ntah pe berngi si peenemken enda, ibuat i bas kitab Jakup, Jakup ntah pe Yakobus, bindu 5 ayat 13 seh ayatna 18. Jakup 5 ayat 13 seh 18. Iogeken kami man banta bagenda katana, "Saber ras ertoto. Adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, ertotolah ia man Dibata. Adi lit si ermeriah ukur, rendelah ia muji Dibata. Adi lit si sakit, idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia dingen iminakina i bas gelar Tuhan. Pertoton si bage si ibahan alu tek man Tuhan, tentu pepalem kalak si sakit e. Malem me ia ibahan Tuhan i bas penakitna e nari, janah ialemi Tuhan me dosana si enggo ibahanna. E maka akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu, janah ertotolah kam pekepar kerna teman gelah malem kam. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Nabi Elia pe manusia nge bali ras kita. Alu tutus ate ertoto ia gelah ola nusur udan, jenari lego 3,5 tahun dekahna. Kenca ertoto ka ia mulihken, reh udan i langit nari, jenari taneh mereken asilna." Enda sehna Kata Dibata si jadi pengogenta. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, ertoto e me sada hal si seh kal pentingna i bas kegeluhenta, khususna kalak si erkiniteken. Janah pada umumna, kerina kita ersura-sura gelah pertotonta e banci ijawab Tuhan. Tapi kinatana labo kerina pertoton ijawab Tuhan. Engkai? Kai si salah? Ras melala denga mungkin penungkunen-penungkunen si deban. Tapi arah bahan renungen pekan doata berngi si peenemken enda, ibabai kita tole ngangkai pertoton i bas kerina dampar kegeluhenta. Lit telu hal si jadi penekanen i bas bahan renungenta erpalasken kitab Jakup enda. Si pertama e mekapken, si jadi penekanen i jenda, nginget Tuhan i bas kerina situasi. Nginget Tuhan i bas kerina situasi. I bas ayat 13 ndai tangkas ikatakenna, "Adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, ertotolah ia man Dibata. Adi lit si ermeriah ukur, rendelah ia muji Dibata. Adi lit si sakit, Idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia dingen iminakina i bas gelar Tuhan. Lit telu situasi keadaan si ituriken i jenda. Si pertama e mekapken i bas kiniseran, si peduaken e mekapken ermeriah ukur, ras si peteluken e mekapken sakit. Jadi i bas kiniseran, Jakup ngajuk perpulungen guna ertoto. I bas ermeriah ukur, Jakup ngajuk gelah rende muji Tuhan. Ras i bas sakit pe, ikataken i jenda gelah ertoto alu ngundang pertua-pertua guna notokenca. Jadi i jenda alu tangkas arah pengogenta ituriken man banta, maka kita harus mengingat Tuhan i bas kerina paksa kegeluhenta. Subuk i bas paksa kiniseran, subuk i bas kita lit i bas paksa keriahen ukur, bage pe ntah lit pinakit si ngerimrim i bas daging kulanta ntah pe anggota keluarganta. Si peduaken, si jadi penekanen i jenda, perpulungen kekelengen ni Tuhan, e mekapken hal si penting i bas ertoto. Hal si penting i bas ertoto. Kai si hal-hal si penting i bas ertoto? Banci siidah i jenda piga-piga hal. Si pertama e mekapken, si penting i bas ertoto e mekapken mengundang gereja ntah pe pertua-pertua ngenca i bas pengogenta. Ayat 14 i jenda ikatakenna, "Idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen gelah itotoken." Jadi, melibatkan gereja ntah pe kemahen Tuhan, serayan-serayan Tuhan, guna notoken perpulungen, enda sada hal si penting i bas ertoto. E maka, si peduaken, si penting, hal si penting e mekapken, ertoto alu tutus ras dem kiniteken. Ertoto alu tutus ras dem kiniteken. Dem kiniteken ertina i jenda, maka kita tuhu-tuhu menyadari kekurangan keterbatasenta dan mempercayakan hidup ras diri kita man Tuhan. Ras si peteluken i jenda, hal si penting e mekapken perpulungen kekelengen ni Tuhan, si alem-alemen salah, ya. E maka ayat 16 ndai ikatakenna, "E maka akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe temanndu, janah ertotolah kam pekepar kerna teman gelah malem kam." Jadi i bas kita ertoto enda pe, ntah pe i bas notoken kalak, perlu lit i je si alem-alemen salah. Mengaku kesalahan, mengaku dosa man temanta, man Tuhan, ras lit i je si alem-alemen salah. Kita ngalemi salah temanta. Adi banci sinen i jenda perpulungen kekelengen ni Tuhan, Jakup tuhu-tuhu menyadari maka banci jadi kiniseran ntah pe pinakit si jadi man banta e erkiteken dosanta. E maka, adi kiniseran ntah penakit si timbul erkiteken si bage rupana, maka i je me perlu kita mengaku dosa, kesalahen, ras pe mengampuni. Engkai? Gelahna ola terhalang kita ertoto man Tuhan, ya. Jadi, gelah ola lit si menghalangi pertotonta man Dibata. E maka perlu i je ngakuken dosa ras pe ngalemi si alem-alemen salah. Tapi perlu pe siidah i jenda perpulungen kekelengen ni Tuhan, maka si jadi penekanen e mekapken ertoto i bas gelar Tuhan. Ya. Ertoto i bas gelar Tuhan. Labo minak. Ya, labo minak. Labo minak si paling penting i je, ntah pe si jadi penekanen, tapi justru e mekapken i bas gelar Tuhan. Jadi minak hanya sebagai sarana si ipakai. Tapi si penting i je e mekapken ertoto i bas gelar Tuhan. Itu yang sering kita pahami sebagai era et labora, ora et labora nina ya. Ya, ertoto ras erdahin. E maka, si peteluken perpulungen kekelengen ni Tuhan, si jadi penekanen i jenda, Elia e mekapken contoh pertoton kalak si bujur. Sebab ndai tangkas ikataken bahwa pertoton kalak si bujur ergegeh kal. E ituriken ndai i bas ayat 6b ya. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Mungkin turah penungkunen i bas kita, payo kin pertoton kalak si bujur ergegeh kal? Jawabenna lit i bas ayat 17. Nabi Elia pe manusia nge bali ras kita. Jadi Elia jadi contoh man banta, ituriken arah bahan renungenta enda, maka Elia pe adalah manusia biasa. Tapi i bas ia ertoto alu tutus, alu dem kiniteken, e maka ibegiken Tuhan pertotonna. Ibegiken Tuhan pertotonna, ya. Ertoto ia gelah ola nusur udan, jenari lego 3,5 tahun. E maka ertoto ka ia gelah mulihken udan nusur. E maka e jadi ibahan Dibata. E maka arah contoh pertoton si ergegeh ntah pe si erkuasa arah Nabi Elia, enda nuduhken man banta maka penting kal kita berdoa dengan tutus, ertoto alu tutus, jenari jadi kalak si benar. Hal yang menarik juga i jenda si jadi penekanan perpulungen kekelengen ni Tuhan. Bukan doa yang benar si itekanken i jenda, tapi kalak si benar. Jadi pendoana si ertoto e si jadi penekanen, bukan isi doa. Labo isi pertoton e. E makana nina ndai, pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Doa orang benar sangat besar kuasanya, nina adi bahasa Indonesia. Enda me si ipetangkas man banta telu hal arah bahan renungenta i bas paksa enda. Tapi arah temata pe ikataken, temata i bas berngi si penemken enda ikataken e mekapken ulih pertoton. Kai dage ulih pertoton adi siidah arah bahan renungenta i jenda? Si pertama lebe akap kami, dan itu adalah ulih pertoton secara umum, e mekapken hubungen ntah pe komunikasi kita ras Tuhan menjadi dekat ntah pe mehuli. Bage pe hubungen ras sesama ntah pe temanta banci mehuli. E banci siidah ndai, i ja i jenda kita iajuk guna sialem-alemen salah, saling mendoakan, ya. Si peduaken e mekapken, sidatken ketenangen ntah pe gegeh i bas ngalaken perbebenta. Ras ulih si peteluken e mekapken, kai si itotoken kita, ntah pe kai si ipindoken kita, isehken Dibata. Tapi harus ipahami perpulungen kekelengen ni Tuhan, labo ka enda ngatakensa bahwa kerina pertoton ijawab Tuhan, ya. Kerina pertotonta ijawab Dibata. Sebab i bas Pustaka Si Badia pe lit piga-piga contoh siidah, maka kai si itotoken kalak si benar pe langa ka bo tentu ilengkahken Dibata, adi la sue ras rencana Dibata. Salah sada contoh umpamana Rasul Paulus. Ertoto ia mindo man Tuhan, gelahna ipepalem Tuhan min ia. Tapi la isehken Dibata pemindonna. Bahkan Yesus sendiri pe ertoto adi banci min lewat min calung enda i bas aku nari nina, tepung ia ertoto i bas Taman Getsemani. Tapi e pe la ikabulken Tuhan. Erkiteken la sue ras rencana Dibata. La sue ras rencana Dibata. Tapi si paling penting akap kami perlu sirenungken i jenda perpulungen kekelengen ni Tuhan, bukan soal apakah doa saya dijawab, katawari Tuhan jawab doaku, tapi si jadi penekanen kel i jenda idah kami e mekapken. Uga pertoton kalak benar tuhu-tuhu seh kal ergegehna. E maka sada hal si penting man banta i jenda e mekapken, uga kita banci jadi pribadi si bujur, si benar. Benar ertina labo la lit kesalahenta. Tapi benar i jenda ertina e mekapken kita menyadari betul kerna keterbatasen ras kesalahenta. Janah kita juga mengakui sepenuhna kemahakuasaan Tuhan. Janah kita mempercayaken dirinta geluhta man baNa. Maka pertoton kalak si bage mbelin kuasana. Enda me si ituriken i bas ayat 17b. Sebab melala kang contoh i bas Pustaka Si Badia, maka pertoton kalak si benar, pertoton kalak si ertoto alu tutus, alu sungguh-sungguh, alu dem kiniteken ibegiken Dibata sangat banyak. Salah sadana ndai e mekapken pertoton Nabi Elia ras melala denga contoh si deban i bas Pustaka Si Badia. Selanjutna, si jadi perenungen pe man banta i bas paksa enda e mekapken, arah bahan pekan doa ntah pe pekan doata berngi ntah pe wari si peenemken enda, kita erlajar, maka kita arus nginget Tuhan i bas kerina keadaanta. Subuk i bas paksa meriah ukur, subuk i bas paksa kiniseran, subuk i bas kita paksa sakit, kita ibabai, isingetken i jenda gelah tetap mengingat Tuhan. Adi kita lit i bas kiniseran, kita lit i bas pinakit, ertoto kita berserah man Tuhan. Adi kita lit i bas keriahen ukur, ertoto kita ngataken bujur man Tuhan. Enda si peduaken si jadi penekanen man banta i bas paksa enda. Ya. E maka alu bage ngatakensa perpulungen kekelengen ni Tuhan, sijadikenlah pertoton menjadi jalan utama dan terutama, bukan jalan terakhir. Sebab kita kinatana si terjadi bas kegeluhenta, pertoton megati jadi jalan terakhir si bahan. Erkiteken, ya, ertambar ku rumah sakit pe langa malem-malem. Bage pe mungkin banyak usaha yang telah dikerjakan, pe langa malem. E makana pada akhirna kita ertoto. Tapi bas berngi enda kita ibabai. Maka Tuhan ntah pe pertoton harus menjadi jalan utama dan terutama, labo jalan terakhir, ntah pe hanya sekedar pelengkap. Ras si peteluken e mekapken perpulungen kekelengen ni Tuhan. Mungkin labo kerina penakit ipepalem Tuhan, tapi i jenda kita ibabai. Maka gereja, bage pe serayan Tuhan, harus tetap nehken pelayanan doa. Ya. Jadi, aminna pe labo kerina mungkin penakit si itotoken kita ipepalem Tuhan. Tapi harus inget, kata Dibata ngatakensa i bas paksa enda, maka gereja, serayan Tuhan, harus tetap melakukan pelayanan doa. Jadi enda me kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas pekan doata berngi si peenemken enda, maka man banta kerina perpulungen Tuhan. Maka tetaplah kita ertoto terus-menerus i bas kerina situasi keadaanta. Kita selalu mengingat Tuhan, jenari kita juga ingat bahwa pertoton kalak si benar ergegeh kal, ertina bahwa adi kita adalah pribadi yang benar di hadapan Tuhan, alu dem kiniteken ertoto man Tuhan, maka pertoton kalak benar e mbelin kal kuasana. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan. Persinget pedah arah katandu enggo aloken kami i bas kebaktin pekan doa kami berngi si peenemken enda. Ajarindu dage kami, Tuhan, gelah banci kami makeken katandu e i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Gelah i bas kerina keadaan, situasi si jadi bas kegeluhen kami, tetap kami nginget Tuhan, ertoto jalan pertama, dalan si perlebe si ilakoken kami. Janah ertoto i bas gelar Tuhan alu dem kiniteken, tentu ibegiken Tuhan pingko-pingko kami. Enda me pengarapen kami, Tuhan, pasu-pasundu kami kerina, pasu-pasundu kerina perpulungenndu. Sebab reh kami ertoto i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin.